Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahadrat Nabil Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa Qurrati A'yunina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa sahbihi ajma'in. Summa rahiyatai wa ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wal qarabin wa ruhaniin wa siddiqin wa syuhada was salihin wa ila ruhi abina Sayyidina Adam wa ummina Sayyidina Hawa wa ma tanasala bainama yamin sama'i madina Zabil Qadri Ali wal Fakhri Jali Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Aimatil Mustahidin wa Muqallidin wal Ulama'i Rasyidin wal Qura'il Mukhlasin wa Aimatil Hadith Mubassirin wa Sa'iri Sadatina Sufiyatil Muhaqqiqin wa kulli waliyin wa uliyatin Sumana Masyal Qadri wa Nasyabil Qusun Sultanil Awliya Syahdu Wali Jilani wa Sayyidi Sarisahati والسيد عمر القرحي والسيد سحبي بن عجمي والسيد حسن البصري والسيد أبي ياسين البستمي والسيد محمد بن شمد خبر إبراهيم إبراهيم وإلى حضرة سيدنا وسيد صحبي أنفع زكاة وأحمد سيدنا سيد محمد عثمان السكير وزيد وإلى أصحاب يسر الوفي وحيد سيد محمد أسراري بن محمد عثمان السكير وإلى رحيم آبائنا وأمتنا أبينا إسماعيل السيدي محمد الحازي عبد الله السيدي عبد المجيد نجل القهار السيدي أحمد سيدي السيدي أحمد جايما السيدي أحمد كثيرا والسيدي محسنا سيدي ربيعا سيدي جميعا محمد سنة حسن إبراهيم خضر السيد calon koroh halus saya menasabah saya kanjeng jemaat kalau saya nurut jalib muassis fi wilayah Trenggalek muassis fi hadal ma'an bahiyai khalil majid bahiyai badal munir wa usri Ibrahim wa man jami'i man yujahiduna fi hadal mahad wa fi astaidi sanan bi usni Ibrahim arwahai abaina wa ummatina wa likafatil muslimin syaulillahi lana wa lahum al-fatiha. Semailah arwahai khususan ila mu'alif hadal kitab Abdul Syekh Nawawi wa usni Ibrahim syaulillahi lana wa lahum al-fatiha. Semoga rahai wa sadi jami'i talami tatalamidah khususan atan talamiyah dan mahad wa khusus atan talamiyah qad ta'alamu fi hadal kitab wa usni syaulillahi lana wa lahum al-fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Qalat antika sapa ummul mukminin Ummu Salamah nyatane Ummu Salamah radhiyallahu anha radhiyallahu ridani sallallahu anha saking Ummu Salamah istadzana nyuwun izin sapa Abdullah ibnu Ummi Maktumin kang dadi anak lanange Ummi Maktum al-a'ma kang buta wa utawi Abdullah iku ibnu Syuraihin ibnu Syuraih ibnu Malikin ibnu Rabi'ata wa ummu Maktumin utawi ummu Maktum iku ummu abihi ibuke bapake Abdullah iku ummu abihi ibuke bapake Abdullah wa ismuha utawi jenenge ummu abi iku Atikatu bintu Amirin Atikah bintu Amir Atikah kang dadi anak wadone Amir ala Rasulillahi istadzana nyuwun izin ala Rasulullah ing atase Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ana uta ingsun wa Maimunah Maimunah iku jalisatani lungguh karone faqala moko ndika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ihtajaba gawe yo aling-aling sira loro faqulna mongko mendika sapa ingsun ai Rasulullah ya awale sapa tara ono sapa Abdullah iku kiama wong kang buta falam satu mongko te hamzah iku tahkilatun mancing ala muqaddari ngatasé lapat kantin kira-kirake pamat kulul wawi utawi lapat kang den pancingi wau iku matubin den ngatopake ale ngatas muqaddar ai ahwa apa te Abdullah iku mubsirun mong kang ningali
walaisalan ora ana sapa Abdullah iku bi ama kelan wong kang buta la yubsiruna ora ningali sapa Abdullah ing kita faqala moko dikesukai Nabi wa antum mau ta sira loro iku la tubsironihi ora ningali sira loro ing Abdullah wa hadza utawi iki la yubsiruna faqala wa antum la tubsiruna ya wa antum la tubsiruna iku ya dulu wa hadza utawi hadisna ya wa hadza utawi hadis iku ya dulu nuduhake apa hadza ala annahu saat me kelakuan iku la ya jusura wenang linisai kedue perwadon apa mujalasatul umyani awar lungguh ing pira-pira wong kang buta apa mujalasatul umyani awar lungguh ing pira-pira wong kang buta paya krumu moko haram alal ama ing atase kang buta al khalwatu persepen binisai kelan berapa wong wadon kadha kelan keterangan fil ihya ing dalam kitab ihya wa qala sapa Ibnu Hajar fi Zawajir dalam kitab Zawajir wa kana anu sapa Aisyah tu Aisyah wa Hafsah lan Hafsah iku jalisatani lungguh karone minda Nabi ana sandinge kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kulam ko mancing sapa Ibnu Ummi Maktum makang buta fa amarahuma mengko perintah ing Aisyah lan Hafsah sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bil ihtijabi kelawan gawe aling-aling minhu saking Ibnu Ummi Maktum faqalata mengko dawuh sapa Hafsah faqalata mengko matur ya faqalata mengko matur sapa Aisyah lan Hafsah annahu sane Abdullah iku amawuto la yubsiruna ora ningali sapa Abdullah ing kita faqala mengko ngendika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yawani apa ta wuta karone sira loro apa yawani apa ta wuta karone sira loro apa yawani apa ta wuta karone ya kobar ya apa yawani apa ta iku wuta karone antuma utai sira loro alastuma apa ta ana alastuma iku tubsironi alastuma apa ta ora ana sira loro iku tubsironi wong kang ningali sira loro faqulu mudhe kanjeng Nabi nyat antuma nyatane lafat antuma iku mubtada wa yawani utai lafat yawani iku khabare mubtada wal makna utai maknane iku ahwa apa ta utawi Abdullah ya ahwa apa ta utawi Abdullah ibnu Ummi Maktum iku wairu basirin ora ningali fa antuma mongko ta isra karone iku yawani uta karone wa qala sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ana muga-muga la nglaknati ya la ana nglaknati sapa Allah Gusti Allah an-nadira wong kang ningali wal mandurulan wonten kang lan wal mandurulan kang den tingali sapa ilahi al ailaya juse ora wenang li imraatin gedhe wong wadon mukminatin kang mukmin billahi kelan Allah apa antat aro yen to menampakkan ya antat aro yen to mertelaake sapa imroah maksude menampakkan sapa imroah ala kuli ajnabiyin ing atas saben lanang liya ai laisa ora ana sapa kula niku bisa jin kelan bojo lanang wala mahramil lan ora mahram bin asabin kelawan kerabat ai korobatin ai rodo tegese tunggal nusu au munakahatin atau pernikahan wala yajsulan ora wenang apa nadur ningali minhu saking kulun ya ilaiha maring mar'ah kullu rajulin masri kullu ajnabiyin ya minhu saking kullu ajnabiyin ilaiha maring mar'ah wala mindalan ora saking mar'ah ilai maring kullu ajnabiyin fakama yajibu moko kaya oleh wajib ala rajuli ngatas wong lanang apa ya gudo yen to ngremake sapa rajul tarfau ing peningali rajul anisai saking wadon kadzalika kale kaya mengkono yajibu wajib alal mar'ati ngatas wong wadon
apa antahuto yen to ngermake sapa mar'ah torpaha ing peningale mar'ah anir rijali saking pro-pro wong lanang kama kaya keterangan kula kang dawuhne imma sapa Ibnu Hajar bisawajirin dalam kitab Sawajir walaya jusulan ora wenang apa almasu menang apa almasu demek ya menyentuh walaya jusulan ora wenang apa almasu demek bil musafahati kelawan salaman au ma'a munawalatin atau sartane lunglungan au nahwihi ma atau sepadane musafahah au munawalah fa innama maksane barang yakrumu kang haram apa nandaru ningali ma iku yakrumu haram apa masu ndemo ing ma bil aula kelan kang luwih utama li anau krasane masuhu iku ablagul luwih banget filadati dalam inae wa agladulan luwih banget oleh banget atau temen wa agladulan luwih banget bidalilin kelawan dalil inau sing kelakuan iku lau masalah mendemek sapa rajul fa anzala moko metumani sapa rajul batalam ko batal posomu puasane rajul walau nadara lamun ningali sapa rajul fa anzala moko metumani sapa rasul lam yaptul moko ora batal posom kada kalau keterangan fi nihayatin kitab nihayah fi syarqil ghayatin dalam syarih kitab ghayah rawalan riwayatake sapa at-Tabrani fil kabirin dalam kitab al-kabir mu'ajjami al-kabir mu'ajjam al-kabir fa innalahu moko sak temene iku keduwe Tabrani ma'ajima utawi pira-pira mu'jam salah satan kang telu kabira nyatane mu'jam kabir wa ausatolan mu'jam ausat ya tengah-tengah wa asgharalan mu'jam asghar yang kecil riwayatake an makilin saking makil fatkil mimi wa kasril qafi ya makilin ibni yasarin kang dadi anak lanang Yasar adalah hadisa ing iki hadis la ayyut ana badal ya yaktine nyatane yakti utawi uli den cubles la ayyut ana yaktine utawi yen to den cubles bil bina'il maf'ul ya apa firaqsi ahadikum ing dalam sirahe salah sijine sira kabeh bimahitin kelawan dom ai bi kasril mimi wa fatkil musannati lan fatkae ya kang titik loro ana ngesor bi fatkil musannati kelawan ya kang titik loro atahtaniyati kang bangsa ngesor wa ya utawi mahid iku ma barang yuhatu kang den gawe jahit apa bima kal ibrati kaya dene dom min hadidin saking besi iku khairun wa bagus lau ketuwe ahad min ayam Musa katibang yanto demek sapa ahad imro'atan ing wong wadon la tahilu kang ora halal sapa imro'ah lau ketuwe ahad wa qala niku sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ittaqu wa tiyasiru fitnatat dunya ing dalam fitnah dunya wa fitnatan nisa'i lan fitnah pira-pira wong wadon fa inna awala fitnati bani Israila mongko sak temene kawitane fitnah bani Israil iku kanat ana apa fitnah iku mingki bil nisa'i saking arai pira-pira wong wadon wa qala disebut kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ma taraktu ninggal sapa ingsun ba'di dalam sawise ingsun fitnatan ing fitnah adharu kang luwih bahayani ala rijali katimbang saking pira-pira wong lanang minani sa'i saking pira-pira wong wadon. Kala ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyaku medya sira kabeh wal khalwata ing persepen ai istanibu sing ngedono sira kabeh al khalwata ing persepen binisa'i kelan pira-pira wadon pawujudul amroti mongko utawi anane amrot itu bahasa Jawa diarani mairil ya. Jadi laki-laki yang ganteng yang menarik. Jadi ada kebiasaan laki-laki menyenangi laki-laki atau perempuan menyenangi perempuan. Jadi laki-laki yang masih muda itu ya masih muda. Nah ini makanya kalau istilah sekarang itu kan
diberi istilah kaumnya Lut itu ya, ini kaumnya Lut, jadi menyenangi sesama jenis. Wa wujudul amroti mongko te wujude amrot. Amrot itu bahasa ini di bahasa kuno itu disebut dengan mairil. Wal unsalan wadon wa rusikoti kang ora adil iku layung fi ya, ora nafeake apa wujud kurmata khalwati ing karome khalwah. Bikilafil makromi kelan bito makrom warajuli lan walana ngwedil amroti kang saliyane amrot. Wal unsalan wong wadon asikoti kang kena den percaya. Fa inakulan moko sak temene saben siji minhum saking mahram rajul ngwedil amrotnya. Wal unsa iku yunfi nafi apa kulun dalika kono kurmah. Fa walladzi moko demi zat moko demi Allah. Ai wallahi tegese demi Allah alladzi zat nafsi utai roh ingsun ai roki ku piyati ana kekuasaane alladzi ai bi kudrati tegese kekuasaane alladzi makola ora persepen sapa rajulun wong lanang bi imratin kelan wong wadon illa dakhala kejepo mancing sapa asyaitonu setan ya inama antara rajul wal mar'ah ai rajuli tegese rajul wal mar'ati payuki umma moko nibaake sapa setan ing rajulan ma'ah fil fitnati dalam fitnah wala ayyusa kimala yakti utayan to desekan wala ayyusa kimala yakti utayan to desekan ayyuto yiko tekse ngrupekake ya apa ya desekan sapa rajulun wong lanang binsiron ing celeng mulantohkan kang den gubrati atau kang den apa ya gubrati ya dileleti bitinen kelandut au kamain atau lempung irung turbajin au kamain lempung ireng turbajin au tinin atau ndut aswada kang ireng muntinen kang bajin wa au tayawo au huna ing dalem kene kuli syaki kudu makna syak mamang minarawi saking rawi iku khairun luwih bagus lahu keduwe rajul min ayyuzakima tinimbang saking yen to desekan sapa rajul mangkibau ing pundake rajul mangkiba imra'atin ing pundake wong wadon la tahkilu kang ora halal sapa imra'ah wa qala ndik sapa kanjeng Nabi alaihi salam anisa'u tai berapa wong wadon iku habailu syaitani pira-pira tampare seton walau la hadis syahwatu lamun ora ana utawi iki syahwat iku lama kana yaktine ora ana iku linisai keduwe wong wadon linisai keduwe perwadon apa sultanatun nguasani ala rajuli ngantase wong ala rijali ngantase perempuan lanang waqat kilan pen dikake bi takwili qolihi dalam takwile dawe Allah taala halim sapa Allah Rabbana wala tuhamilna ma la taqata lana bih Rabbana do pangeran kula wala tuhamilna lan sampun ngemotake dari kata-kata mengemot maksudnya wala tukamilan lan sampun memberikan beban ya memberikan beban panjenengan Allah maksudnya ing kula ma ing barang la taqata kang ora kuat iku mujul ana gusti kita biklan maknahu ya wakila fita'uli qoli opo ini ya opo maknahu ta maknane qaluhu iku sidatul golabati bangete syahwat opo sidatul golabati bangete syahwat waqat kilan teman-teman dikake opo ida koman aleke ngadeg opo zakar rajuli zakare wong lanang zahaba mongko ilang opo sulusa aklihi rong protolone ing akale rajul Paya jibu mengko wajib alal mar'ati ngatasi wong wadon ida arodat nalekane ngarepake sapa mar'ah al khuruja ing metu apa antasturo yen to nutupi sapa mar'ah jami'a badaniha ing sakabehane badane mar'ah wayataiha lan tangan lorone mar'ah min ayunin nadirina saking pira-pira peningale wong kang padha ningali kabeh min ayunin nadirina saking pira-pira peningali pira-pira wong kang ningali ida kharajat alaikan metu sapa mar'ah fa yajib wajib alai ngantese mar'ah apa an
tatanakkaro ya, antatanakkaro ya, dari tafa'ala ya tafa'alu, tanakkaro ya tanakkaru. Opo antatanakkaro yen to etok-etok ora kenal sapa mar'ah alaman ngatasi wong tadunu kang nyono sapa mar'ah annau sat iman iku ya'rifuha kenal sapa man ing mar'ah au ta'rifuhu to kenal sapa mar'ah ing man. Wa idza sta'nadan alakane nyuwun idin sapa sedikun kanca libaliha keduwe bojo lanange mar'ah alal babi ngatasé lawang walesa kalih ora ana sapa alba'lu bojo lanang iku khatiron ana ngomah, iku khatiron ana omah. Lam tastabi mongko ora amre paham sapa mar'ah, lam tastabi mongko ora amre paham sapa mar'ah. Walam tu awit ulan ora baleni sapa bulan baleni sapa mar'ah ing man fil kalami ing dalam omongan hiyarotan krana cemburu ala nafsiya ing atase awake mar'ah wa baliha lan bojo lanange mar'ah. Kadza kelan kaya mengkono-mengkono wa idza sta'dana kala undahune ing da sapa Al-Ghazali Imam Al-Ghazali wa qala di sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kutiba den tulis alabni Adam ing atase ibnu Adam ay kutia tegese mesti ngalai ing atase ibnu Adam wa hospitalan den tetepake bilauqil mahfuti ing dalam Lauh Mahfuz apa nasibu bagiane ibnu Adam minas zina saking zina ay muqaddimati tegese pendahuluane zina kama kaya keterangan nakul akan nukil ing Mas Sopal Azizi anil Munawi mutrikun utawi ibnu Adam iku wong kang nemu ay fahuwa tegese utawi ibnu Adam iku mutrikun wong kang nemu dalika imkun mengkono ma ay ma tegese barang kutibakan tulis sapa ma ale ing atase ibnu Adam la mahalata kalis mesti bifatkil mimi ya ay la budda tegese mesti wala syakalan ora ana mama iku maujud fal ainani mongko ta mripat loro iku sinau mau ta sinane ainani iku anaduru ningali ai lama maring barang layakilu kang ora halal apa ma wal udunani utai kuping loro iku sinau ma utai sinane udunani iku al istima'u ngrungokake ilama maring barang layam bagi kang ora sayukja apa ma syar'an ing dalem syara'i walisan utai lisan iku sinau utai sinane lisan iku al kalamu ngomong ya iku al kalamu ngomong atau berbicara bima kelan barang layang fa'u kang ora manfaati apa mad dunyan ing dalam dunya waladinan ora ing dalam agama wal yadu tai tangan iku sinaha iku sinah utawi ya. Jadi ini jumlah mubtada khobar jadi khobar dari wal yadu tai tangan iku sinahuma utawi sinane iyat sinaha tai sinane iyat iku albatsu napuk al qahru tegese nyerang atau memaksa wal ahdulan ngalabil unfi kelawan keras warijlu utawi sikil iku sinaha tai sinane rijlu iku al khuton jangkah ai bidomil khoi kelan dem domah khoi al mujamati kan den titik siji ai naklul akdami ya tegese mindah delamaan ay naklul ikdami ya ngindah delamaan ilama maing barang layak lukang ora halal apa ma wal qalbu maksudnya sikil ya maksudnya wal qalbu tai atiku yahwa demen apa qalbu bi fatkil wawi kelan dan fat kawawune ay yukibu disedemen apa qalbu wa yatamanalan ngarep-arep apa qalbu ma ing barang layak kang ora halal apa ma wa yusaddiqulan benerake apa qalbu dari kal farja ing mukon-mukono perci au yukadzibu atau ngoroake apa qalbu ing dalik au yukadzibu atau ngoroake apa qalbu ing dalik ai bil ityani klan nekani bima kelan barang wa taima iku al maksudu kang den maksud mindalika saking mikono madkur atau saking mikono farji au pitarki atau ninggal rawang hadis sapa muslimun an Abi Hurairah
Faqala kanjeng Nabi alaihi salam likul ibni Adam iku ketu saben-saben Adam hadun utai bagian minas zina saking zina. Fal ainani mutai mripat loro iku tasniyani sina karone wa zina uma utai sinane ainani iku anaduru ningali wal yadani utai tang loro iku tasniyani sina karone wa zina uma utai sinane yadani iku albatsu nabok warjelani utai sikil loro iku tasniyani sina karone wa zina uma utai sinane rijlani iku almasylumaku wal famu utai cangkem iku yasni sina apa fam wa zina utai sinane fam iku al-qiblatu nujuk atau ngambung wal qalbu ta atiku yahumu nejo apa qalbu au yatama atau ngarep-arep apa qalbu wa yusaddiqulan benerake apa qalbu zalikal farjo ing kono-kono farji ayu kadzibu utawa nggoroake apa qalbu ing faraj kada kaya keterangan fil ihya dalam kitab ihya wa qala sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam libnatihi ketuwe putrine Kanjeng Nabi Fatimah nyatane Fatimah radhiyallahu muga-muga ngridani sapa Allah Subhanahu anha saking Fatimah ayu syai'in utawi ndi suci iku khairun luwih bagus lil mar'ati ketuwe wadon qalat matur sapa Fatimah Allah taro yen to ora ningali sapa mar'ah rajulan ing wong lanang wala yarahalan ora ningali sapa rajul ing mar'ah wala yarahalan ora ningali ing mar'ah sapa rajulun wong lanang Fatimah moko ngrangkul sapa Kanjeng Nabi ing Fatimah ilaahi mari Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam waqala niku sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam duriyatan ing tedak turun ba'dua utai sebagiane duriyah iku min batin setengah agamane sebagian iku min batin setengah agamane sebagian ai ba'dua utai sebagian duriyah iku ala dini batin ing atase agamane sebagian au ba'dua atau sebagian duriyah iku min waladi batin saking anake sebagian fitana suri ing dalam tulung-tulungan kama keterangan fil qasini ing dalam kitab al-qasin wastasana moko milang-milang bagus sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qaulaha ing pengucape Fatimah wa kana la ono sapa ashabu Rasulillah pira-pira sahabat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku yasuduna buntoni sapa ashab al-quwa ing pira-pira cendhila wasakbalan bulungan fil khitoni ing dalam pager li Allah tatali'a supaya ora ningali sapa aniswanu pira-pira wadon ila rijali maring pira-pira wong lanang waro ala ningali sapa mu'ad imra'atau ing bojo wadone mu'ad tatali'u kali ningali sapa imra'ah fil kuwati ing dalam cendhela faturabah moko mukul sapa mu'ad ing imra'ah. Ya, jadi ini masalah melihat ya. Jadi laki-laki haram melihat wanita yang ajnabiyah ya, ajnabiyah bukan mahramnya, bukan istrinya atau dan sebaliknya. Wanita juga tidak boleh melihat laki-laki yang ajnabi yang lain yang bukan suaminya dan juga bukan mahram. Di sini Ummul Mukminin Ummu Salamah niki minta izin Kanjeng Nabi ya. Niki riwayat dari Ummu Salamah. Ya, ini riwayat dari Ummu Salamah yang menceritakan Abdullah bin Ummi Maktum. Ini pada suatu saat ini sowan Kanjeng Nabi ya. Istadzana Ibnu Ummi Maktum al-ama ala Rasulillah. Nah, waktu itu Maimunah, jadi Ummu Salamah dan Maimunah niki pinara kali Kanjeng Nabi. Maka begitu ada Abdullah bin Ummi Maktum, Maimunah dan Ummi Salamah ini didhawuhi Kanjeng Nabi supaya kon berhijab. Lajeng ya mbake matur Gusti Kanjeng Nabi. Lho
niku kan nggih wuta. Kan mboten sumerep kalih kula. Nah, ngono. Makanya awalnya sapi ama. Nah, niku kan artinya kan nggih wuta la yubsiruna kan niku wuta mboten saged ningali kula ngoten. Faqala wa antum la tubsirani ya apa ya sampean ki ya wuta. Sampean ki ya ora iso ningali. Nah, maksudnya perintah Nabi supaya kon berhijab ini berarti menunjukkan bahwa meskipun orang itu wuta, ini tetap saja kita tidak boleh. Jadi ini Abdullah ibnu Matum itu sangat terkenal ya. Ini di beberapa hadis itu sering diceritakan, bahkan salah satu Al-Quran ini turun gara-gara atau disebabkan Abdullah bin Ummi Maktum. Ini zaman masih ingat tentang abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Jadi pada waktu itu Rasulullah kedatangan tamu para pembesar Quraisy. Tentunya akan ada pembicaraan penting. Nah, di saat sedang sibuk-sibuknya Rasulullah menerima tamu-tamu penting, tiba-tiba yang namanya Abdullah bin Ummi Maktum, ini orang buta, niki datang. Maka Kanjeng Nabi waktu itu ya tidak ada ucapan yang kasar dan sebagainya. Tidak ada ucapan dari Nabi, cuma hati Nabi itu muka ya. Muka itu rodok ada menunjukkan agak merah itu ya. Jadi yang mestinya itu disambut dengan senyum, disambut dengan ramah. Ini ya enggak begitu itu, tapi tidak ada ucapan. Nah, itu bagi Allah sebagai seorang yang termulia, ya ini seharusnya enggak begitu gitu loh. Makanya di situ ada ayat abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Hai Muhammad, eneng opo jenengan ki kok bermuka masam. Ayo rodok enek gelo gitu barangkali kan gitu ditafsiri itu mestinya kan yo monggo kan ngono. Ya sama dengan kita, kadang-kadang kita ini kan ketekanan wong sing sajane penting karo wong sing biasa itu beda. Wong tuwa kok ki nggawa mobil bagus ya to cara pakaiane yo ni ndang monggo ya digone pinarak sing ndang disambut, tapi sing teko iku carane wong mlaku apa neh rodok disawang iki paling-paling njaluk wis urung takon iku wis cemberut wis urung takon iku wis atine iki wis negatif. Ya ini maksudnya ndak boleh. Padahal Rasulullah itu ya ndak tahu kita apa itu ada gelo atau ndak tahu, tapi maksudnya sebagai seorang yang mulia seperti Rasulullah seharusnya tidak menanggapi dengan biasa sama. Ya, artinya mereka yang pembesar-pembesar, mereka yang pembesar-besar dan Abdullah bin Maktum yang cara gampane wis miskin, wis tuwek, wis wuta, umpamanya kan gitu. Nah, ini kita seharusnya tidak membeda-bedakan ini ya. Ya, jadi itu bukan di sini tidak dikatakan Rasulullah itu artinya istilahnya ada gelo atau apa itu tidak, tapi itu bagi seorang nabi yang mempunyai derajat yang mulia itu sudah mendapat teguran ya itu. Memang banyak kekasih-kasih Allah itu yang sedikit saja. Seandainya dilakukan oleh orang lain itu masih wajar. Itu sudah ditegur gitu ya. Ini jadi digambarkan di sini Abdullah bin Maktum pernah juga matur Kanjeng Nabi waktu itu yang terkait dengan sholat jamaah. Kanjeng Nabi kula niki wuta, mboten enten sing nuntun. Nggih kula niki pun uzur. Terus bendi kula la izin mboten jamaah teng masjid. Wis ora apa-apa sampean wis khusus sampean. Tapi setelah Abdullah bin Maktum melangkahkan kakinya, kira-kira 3 langkah atau berapa gitu, dipanggil lagi oleh Kanjeng Nabi. Abdullah bin Maktum, sik tak takon malih, sampean kurung adzan apa ora? Nggih mireng Kanjeng Nabi, nek adzan kula nggih mireng.
Yos rene yo. Nah, ini makanya ini berkat perintahnya Nabi untuk terus berjamaah di masjid. Menurut keterangan Abdullah bin Ummi Maktum itu akhirnya sing nuntun sapa setan. Wah, ini ora bahen-bahen ini wis. Setan yo Abdullah bin Maktum itu dedes, lho sampean ki sapa kok pangkah kapan anu kok ngapik men karo aku nuntun bareng sisi takoni aku setan. Lha nyapa sampean kok ya wis ken cara sampean iki engko karepe yo tak godho tapi yo ora kenek kan ngono. Nah ya jadi makanya ini ya yang namanya sholat jamaah itu sangat penting ya. Jadi di sini meskipun wuto itu loh ya maksudnya. Maksud wuto yo panggah tidak boleh itu loh. Nah, saya tidak tahu ya. Barangkali juga meskipun wuto, tapi ada perasaan ya. Yang jelas sing wong ndak wuto jelas ndak boleh kan gitu ya. Nah ini yang ndak wuto itu juga ndak boleh. Artinya yang wuto itu juga ndak boleh gitu maksudnya ya. Jadi memang barangkali meskipun orang itu wuto, tapi mendengar suaranya itu barangkali juga tertarik. Mungkin ada orang tidak melihat orangnya itu, wah iki mesti suarane hindun, bawahnya kan ngono, urung anu wis. Nah, makanya suara wanita itu disebut dengan aurat itu kan ya. Jadi orang mendengar suara itu bisa syahwat gitu ya. Makanya wanita kalau waktu sholat itu kan cara untuk mengingatkan ya. Tala ini dengan cara tidak mengucapkan dzikir, tidak membaca tasbih tapi keplok. Ini karena suara itu sangat mengganggu. Qala Rasulullah la'anan nadir. Jadi di sini Allah akan melaknat orang yang melihat dan orang yang dilihat sama-sama. Makanya ini bagi wanita mukminah tidak boleh menampakkan dirinya kepada laki-laki lain yang bukan suaminya, yang bukan karena mahram, ya, karena bukan mahram binasab arodo. Jadi mahram itu ada mahram nasab, ada mahram rodo. Nah, meskipun mahram itu juga ada batas ya. Jadi ada aurat besar itu juga. Jadi ketika misalnya kita di rumah, misalnya dengan anak dengan ayahnya, itu jelas mahram. Ya, tapi dalam batas-batas yang dibenarkan ya. Jadi misalnya membuka bajunya meskipun di hadapan ayahnya ya tetap tidak boleh. Ya itu ya. Ini jadi ada batas yang dilakukan oleh mahram. Hanya boleh misalnya membuka mukanya, misalnya membuka kerudungnya di hadapan bapaknya, di hadapan ibunya. Tapi misalnya auratnya besar ya tidak boleh. Bahkan auratnya besar itu miliknya sendiri itu ya tidak boleh delak-delak kecuali ada butuh. Oh, ini ada butuh itu. Makanya kemarin di pengajian-pengajian yang lalu, kalau sampai nanti misalnya istri kamu hamil, ya cari dokter yang perempuan. Nah, ini kecuali kalau darurat ya. Kalau darurat terpaksa ya ora eneng dokter wedok itu ora eneng. Nah, enenge dokter laki-laki. Ya kamu tutni. Nah, ini tapi selama tidak darurat cari dokter yang perempuan. Makanya kalau laki-laki ya misalnya tidak terpaksa ya, ini kalau nanti masuk ke fakultas kedokteran ya jangan mengambil spesialis kandungan. Yang kandungan itu biar yang perempuan. Tapi ya penting juga seharusnya juga ada yang laki-laki yang juga masuk dokter kandungan. Tapi ini dipakai untuk yang darurat. Nah, kemudian ada nasab, ada rodok ya. Ini ya rodok itu tunggal nusu. Jadi kalau di Indonesia ini jarang orang disusoni orang lain itu jarang ya. Tapi sekarang ini kan ada teknologi canggih. Kadang-kadang ada orang yang
karena mungkin tidak ngerti atau apa, ini punya kelebihan ASI. Jadi dia itu dipakai untuk memberikan ke anaknya itu lebih. Ya, memang oleh Allah diberi ASI yang banyak. Sehingga kelebihannya itu di-share, diumumkan siapa yang membutuhkan. Nah, maka ini di samping baik juga ada bahayanya. Jadi orang-orang atau anak-anak yang minum ASI dari ibu itu, kalau dalam bahasa agama itu 5 kali sesepan, ya, 5 kali kenyang. Maksudnya sesepan itu maksudnya sampai 5 kali kenyang itu kenasab. Nah, sehingga kalau nanti besar, kalau itu laki-laki dan perempuan, maka tidak boleh nikah. Contoh, misalnya Hindun punya anak namanya Siti. Nah, Hindun itu dipakai air susu ibunya. Jadi ASINya itu dipakai untuk memberi minum Siti itu lebih. Sehingga daripada mubazir dibuang, maka ini sekarang kan ada tempat penyimpanan. Akhirnya di-share di medsos siapa yang membutuhkan. Nah, akhirnya dikirim oleh si ibu itu dengan lillahi ta'ala, tanpa meminta upah, tanpa meminta bayaran. Ini bagus. Ya, cuma harus didata siapa laki-laki, ya, yang atau perempuan yang minum ASI dari ibu Hindun ini. Sebab anak-anak yang sama-sama minum dari ASI ibu ini, kalau sampai 5 kali sesepan, 5 kali kenyang, itu kenasab. Misalnya ada 10 anak yang dikirimi. Wah, di situ ada laki-laki perempuan, dan nanti kalau ketemu besar, tidak ngerti. Tidak ngerti. Ini biar zaman pernah minum susu. Ternyata akhirnya rabi. Nah, itu tidak boleh karena menjadi ukhtur rodoah atau akhur rodoah. Nah, ini yang ikut dosa siapa? Ya orang yang memberi itu juga ikut dosa. Nah, demikian pula kita juga harus hati-hati. Kalau misalnya kita meminumkan ASI orang lain ke seorang anak, maka kita harus jelas. Ini yang minum ASI ini siapa saja. Sehingga ketika kelak anak itu besar, ini jelas. Makanya di dalam Islam itu sangat yang namanya keturunan ini harus jelas, ya. Maka adanya pernikahan, adanya orang harus jelas bapak mbok itu supaya jelas. Jangan sampai nanti ada seorang anak kandung nikah dengan saudara kandungnya sendiri karena tidak jelas itu. Ya, jadi itu, ya. Kemudian walaya juz andaru minna ilaiha wala minna ilaiha. Jadi sama, ya. Jadi laki-laki tidak boleh melihat perempuan, perempuan tidak boleh melihat. Termasuk musafahah. Nah, ini, ya. Musafahah itu salaman laki-laki perempuan yang bukan mahramnya. Nah, itu. Ya, bahkan musafahah itu lebih daripada melihat, sebab melihat saja tidak boleh, apalagi demok itu loh, ya, demok. Bahkan kalau ada misalnya laki-laki nyenggol wong wedok di siang hari di bulan Ramadan, akhirnya greng, keluar mani, batal posone. Itu, ya. Fa inama yakrumu masu bil aula li anau ablagu bil adat wa alatu bidalin anau la masa fa ansala batal saw walau nadara fa ansala lam yatul. Nah, sehingga ini kalau kamu melihat wanita kemudian greng akhirnya keluar mani, itu tidak batal posone. Tapi lek sampean demok gara-gara demok akhire kesetrum. Wah, setrum senjatanya itu ra kena dindek. Wangga berdiri umpamanya kan ngono, wis ora kena mandek iki. Wis ada carane otomatis. Ora gelem mandek diomongi dililo-lilo puang gak akhire keluar mani. Nah, ini batal posoni. Makanya di sini juga di samping melihat apalagi demok, ya. Nah, bahkan
Di sini dikatakan bahwa rawat Tabrani fil qabla ayyuto ana fi ra'si ahadum bimahitin min halu kedalom ayat. Jadi cara gampane dicubles ya, ini sampai kerengi kayak yang ini. Nah, sirai dicubles dengan dengan jarum dari besi itu masih lebih baik ya, masih lebih berat siksaannya dibandingkan ketika ada seorang yang menyentuh perempuan yang tidak halal. Jadi yang laki-laki menyentuh perempuan, yang perempuan menyentuh laki-laki. Nah, ini makanya ya ini, jadi melihat itu sudah bahaya, demok itu malah lebih bahaya. Bapak langsung aliran listrik itu masuk. Nah, demok itu ya sekarang mukanya lek ulah nangi sahwatin woman delok kuwi wis setrum. Nah, tapi enek sing lek rahan demok ora setrum. Nah, ini makanya ya ora sah demak-demok ini. Nah, kemudian fa wallahi ladzi nafsi biyadihi ma khala rajulun berarti la dakhala syaitan. Maka yang namanya khalwah. Khalwah itu hanya ada dua manusia, laki-laki perempuan tanpa mahram. Ini tidak boleh ya. Sampai melaku-melaku bareng lanang wedok yang bukan mahramnya, ini tidak boleh apapun alasannya. Karena apa? Karena nanti yang ketiganya adalah setan. Ini apalagi yang ini zahmah. Zahmah itu desek-desekan. Nah, makanya oyo-oyoan ada laki-laki perempuan singgol-singgolan. Nah, ini akan jelas karom, jelas tidak boleh. Bahkan di sini agak keras ya. Jadi bahkan lebih jelek daripada anjing ya. Di sini celeng ya. Anjing yang digubrati dengan lempung atau dengan tanah liat. Ya, pokoknya ini ancamannya besar ya, ancamannya besar. Bahkan dikatakan bahwa jasad itu ada zinanya, mata ada zinanya, mulut ada zinanya. Ya, di samping zina berat itu adalah zina farji. Yang lain itu ya namanya zina, tapi zina dalam arti ya ini ya fal ainani zina, mata itu zinanya melihat, kuping itu zinanya juga mendengarkan sesuatu yang tidak baik, lisan itu zinanya adalah ngomong yang tidak bermanfaat, tangan itu zinanya adalah dipakai demak-demak yang bukan halal baginya, dikai nempeleng wong ya, kaki zinanya itu melangkah ke jalan yang tidak benar. Hati itu zinanya apa? Zinanya itu ya menyenangi sesuatu yang tidak boleh. Nah, atau ngarep-ngarep. Wis, zaman ngeluman ngelamun buayang nih. Bahkan kalau ada orang itu misalnya arep ngumpuli bojone, bayangne bojone wong ya ora oleh itu loh. Oh, itu bayangne yo sing gendeng neh ngumpuli kebung bayangne wong ini yo. Nah, ini gendeng neh kuwi. Ya, jadi hati itu ya diarahkan yang baik ya. Jadi tidak boleh ketika kumpul dengan istrinya dibayangkan wanita lain. Atau istri yang ngono, itu dibayangkan laki-laki lain. Ini juga tidak boleh. Itu ya memang zinanya itu tidak seberat zinanya farji. Ini zinanya farji itu jelas. Ini sampai ada yang namanya hukum had. Ya, hukum cambuk atau hukum yang namanya rajam ya. Jadi kalau ada orang zina, kalau sudah berkeluarga itu kena hukuman yang namanya rajam. Baik yang laki-laki maupun yang perempuan. Kalau yang laki-laki sudah statusnya sudah punya istri, yang perempuan masih perawan belum punya istri, maka yang laki-laki kena rajam, yang perempuan kena had. Ini berlaku untuk hukum Islam. Nah, tentunya di negara kita ini kita tidak boleh melakukan, tapi yang jelas urusan itu tetap ada. Ya, jadi ini makanya di sini juga dikatakan ketika suatu saat Rasulullah ketemu kalian Fatimah putrinya,
Ditanya, "Hai Fatimah, apa yang baik bagi wanita?" Maka beliau menjawab, "Allah taro rojulan walayo rajulun." Jadi baik wanita itu adalah wanita yang baik. Ini wanita yang berusaha untuk tidak dilihat oleh laki-laki, ya, dan tidak Allah taro rojulan walayaroha rojulun. Nah, jadi tidak ada kepingin, tidak ada usaha untuk dilihat laki-laki, dan laki-laki memang tidak melihat dia. Nah, jadi ini usahakan ini. Ya, jadi ini yang terkait dengan masalah nadzor ya. Ini memang harus kita jaga, apalagi pergaulan kita di negeri ini ya. Memang kita tidak bisa melaksanakan ini karena di luar itu sudah campur ya. Makanya kita harus benar-benar bagaimana untuk menjaga tentang pergaulan ini. Nah, sehingga kadang-kadang itu sebenarnya itu tidak boleh, itu karena menjadi biasa akhirnya tidak dianggap tidak apa-apa itu. Karena masyarakat itu juga akan ikut andil di dalam rangka pembentukan akhlak. Dulu ya, ketika saya kecil itu, kalau ada laki-laki perempuan melaku bareng yang bukan mahromnya, ya ini ya. Jadi dulu itu kan orang itu kalau mau naik bis itu jalan kaki. Jadi jarang orang punya sepeda motor, itu bahkan ini ada kadang-kadang ya sepeda pancal saja. Ya tidak semua orang itu, setiap rumah itu paling hanya punya berapa kan gitu. Hanya punya satu. Sehingga ketika kemana-mana itu jalan. Nah, ketika ada laki-laki perempuan jalan yang bukan makromnya, masih muda gitu ya, ini mesti dipoyoki anak kecil. Manten anyar gitu. Sehingga ini memberikan bimbingan moral yang cukup bagus. Sehingga orang tidak berani. Ini sehingga tidak berani. Di samping itu, ini orang kalau mau nikah, ini ya setelah pacaran tuh ya jarang pokoknya nikah ya nikah. Ini mesti tanya, kayak wis tuh kau digawan-gawani kono. Lah itu punya nilai tersendiri, meskipun ya sebenarnya misalnya tidak dalam arti melakukan zina farji ya, tapi dengan digandeng bareng, dengan sering kumpul bareng, apalagi hanya 2 orang ini ya. Nah, ini akan memberikan kesan ya yang tidak baik. Makanya ya gini ya, ini bagi laki-laki maupun perempuan, ini ya jagalah. Ini apalagi masih joko, masih perawan, ini karena nilai diri itu penting. Nenek orang yang baik itu mesti cari orang baik. Ya, mesti cari orang baik. Kalau misalnya sampean ada orang yang memang kadang-kadang kan gini. Wong itu wis ngelamar, wis oleh. Dalam arti sudah calon ya. Calon itu belum jadi suaminya, belum jadi istrinya. Sehingga ya batas-batas itu harus tetap dilakukan. Sehingga kadang-kadang itu ada orang itu calon akhirnya sing bapak mboke ya wis ngridani dipamit digorono. Ya serendak, kamu juga harus ndak mau. Nah, karena calon itu ya belum tentu jadi. Sampean kadung dilamar wis iya, tapi terus digawan-gawani rono di sini lah tibake ora sido. Nah, pasarannya itu kan ya di samping pasarannya, tapi ini kan yang terkait dengan hukum Allah ini ya. Nah, jadi ini semuanya serba mungkin. Kalau ada laki-laki misalnya calon, umpamanya ngejak sing wedok, akhirnya sing wedok ora gelem, akhirnya nesu malah ora sido. Oh, iku malah beneran aja kok terus nih. Oh, berarti calon suami yang tidak baik. Seharusnya justru bersyukur.
Ya, sebabnya kadang-kadang itu juga ada loh yang orang yang nakal itu. Wis cara gampangane apa? Wis arep dadi bojone ya cara gampangane wis. Atau bahkan mungkin sudah ngelamar atau apa. Akhirnya diguan-gawani sampai akhirnya terjadi naudzubillah zina. Nah, begitu zina akhirnya sing lanang itu malah ilat. Malah ilat dalam arti cara anune malah ndak sidolnya apa madak. Ya sampean itu tak jajal, tak uji coba. Ternyata sampean itu bukan wanita yang baik, urung dadi bojoku kok wis gelem. Berarti ndak lulus sampean yo saiki syukron jazilan ngono ae. La yaumil kok fi yaumil kiamah padha-padha menang. Ya ngono ki ya eneng lho. Ngono ki ya eneng ngono lho. Ya sembuh kuwi meng alasannya gimana? Di samping itu gini ya. Meskipun tidak ada keinginan, misalnya ada orang baik-baik, laki-laki baik, perempuan baik, akhirnya dolan bareng. Apalagi di tempat-tempat yang tidak ada orang lain. Wis mlesep-mlesep ning alas apa ning ndi umpamane. Enenge macan, enenge apa ki ya pokoke kewan-kewan sing anu sakjane kewan ki ya ngisin-ngisini tak keletak pisan kengko dadak delak-delik ning kene ngisin-ngisini wong. Lah aku udo ora apa-apa, sampean udo ya ora pantes, wane kan ngono. Jadi apa ya, itu makanya ini hati-hati ya. Jadi meskipun ndak ada keinginan, tapi begitu khalwah itu nanti keinginan itu muncul. Setan itu terus ngompori. Ayo, bener. Wis singgolen. Ayo ngono. Ayo diciwit, anu guyon, anu terus ngono suwi-suwi. Cara gampangane sing apa ya? Ndak ada setrum. Akhirnya setrum itu tambah. Maninya soyo anu. Kuompori setan disuwuk. Wah, bagaikan bidadari sing lanang bidadara. Wah, akhirnya sampai terjadi yang namanya naudzubillah zina. Jadi jangan dikira orang yang melakukan zina itu kadang-kadang ada keinginan sebelumnya. Pomone arep ketemu neng kono arep zina. Bisa juga niatnya itu tidak seperti itu. Tapi karena ketemu karena terus ada nafsu. Makanya di sini kan tuh zakarnya laki-laki kadang-kadang ndak iso ngerem. Pangga berdiri terus lah iki musuhe nang ya kebedil tenan kan ngono to ya. Lah sementara ini ndak ada yang sing iso nyetop kuwi bapak mbokmu. Sebab sama lek lunga karo bapak mbok, ya ora iso berdiri. Nah, ya kan ngono. Lah kok eneng dijak ya nganu Mas lek ngejak aku tak ngejak ibuku. Ya ngono ya Mas. Wah, yo ojo. Lha lek malah yo ojo ki ndak apik wong malah kudune malah alhamdulillah. Enek pengawase kan ngono to, carane nek wasite. Lek ndak wasite bahaya. Wong cara poli lek ora nek wasite ya iso tukaran ya kan ngono. Apa nek kuwi cara gampane padha cara gampane senjatane sik carane canggih-canggihe cara anune kan ngono. Ya ini rungokno tenan ini ya. Jadi getun itu mesti di belakang. Ya. Jadi tidak ada laki-laki ya getun, wedok ya getun, dan itu tidak akan terulang. Dan itu nanti akan apa? Dampaknya itu akan luas. Misalnya punya anak. Ya, punya anak. Kalau anaknya laki-laki ya masalah, tapi masalahnya tidak melebar. Kalau anaknya perempuan itu nanti kalau nikah, sing nikahne bukan bapaknya ini. Misalnya ada orang belum jadi istrinya itu ada wanita sudah dihamili. Maka akhirnya anaknya lahir wanita. Anak wanita yang lahir ini nanti kalau nikah bukan bapaknya ini. Yang nikahkan siapa? Saudara dari ibu. Ya, saudara dari ibu. Lah kamu ngapusi, wah ini dosa zina. Pemane sing wali ini bapak dhewe sing ini bapak biologis bukan bapak secara syar'i. Ya, jadi ini dampak ini. Lah iki kok anakmu mesti juga takok. Lah nyapa to Pak kok ora sampean? Mesti sampean bingung ditakoni.
Ya itu belum kalau nanti konangan masyarakat misalnya anakmu dilok-lok nih. Nah, anakmu anak itu tidak ada masalah, anak itu tetap anak baik. Anak yang tidak berdosa, anak yang tidak ngerti Jawaan itu jadi kena dampaknya, dengan dampak negatifnya. Terus sampean kayo dosa yang begitu panjangnya itu ning donya wis ngrepotne wong. Nah, ini ya makanya ini ya sama-sama lemah, apalagi wanita. Wanita itu lemah ya. Wis to sampean sak kuwate apa digowo wong lanang jebol itu loh ya. Wis dikoyahi anu wis. Nah, ini makanya ini agama itu bener. Agama itu bener. Wedok wis carane bungkusan sing rapi rasa kok dudah-dudane wong, engko wayah didudone wayah didolekne sing arep nuku baru dibuka. Nah, kan ngono. Ora anu ya ora usah dibuka. Sampeyan arep tuku apa mik arep ngunyang-ngunyang mik delok-delok. Oh, wong apa ke tuku ora oleh ndemok. Tuku ki oleh mik nyawang. Ya nyawang dan batas-batas yang dibenarkan. Ndemok ora oleh, tak demok halus apa ora oleh. Nah, ini apalagi urung sik opone sampean iki diwarani pacar apa kuwi sampean dihapusi yo. Yo eneng lho wong ki cara anu ya ora lanang wedok padha ae. Wong wedok duwe pacar loro telu yo eneng. Wong lanang duwe pacar wedok loro telu yo eneng. Oh no, dadi upamane sampean lek mara nyangganu dinane Senin, sing iki dinane Sabtu, sing iki dinane Rebo. Kuwi kok mesti suatu saat konangan. Nah, konangan ku yo sik iso ngelah. Lha ngono kok yo kepercaya lho. Nah, lah masalah jodoh itu Gusti Allah yang sampean meker-meker wis ora iso sinau. Ya toh. Padahal kemene gombali tok. Sing dikonokne ora mek sampean tok bar gombali sampean gombali ning kono. Ngono wis kuwi. Pokoknya maksudnya selama belum jadi suami, selama bojone istri ya kita tetap membatasi. Masalah kuwi engko gelem karo urusan nanti. Kalau memang sudah waktunya lamar ke orang tua saya. Dan sampean yo aja mengengkel dhewe. Cari idenya kedua orang tua, baik perempuan maupun laki-laki. Wah, luar biasa ini. Jadi Rabi itu kalau diizini kedua orang tua, ini luar biasa, barokahnya luar biasa. Ini makanya ini penting ya, aja ngengkel diri. Makanya saya sering nasihati sampean ojo cinta dhisik saurunge kedua orang tuamu itu ngerti. Jadi umpamanya misalnya akan mengarah ke sana. Sebelumnya ya lek sing lanang nek kali bapak izin ya karo ibuke, Bu kula kok gadah niki. Nah, sajakne ibuke, bapake merestui, ya lek cara aku wis langsung dinikahne ngono ae. Wis dadak engko nerobos. Oh, pamit. Ngapunten niki Tina badhe kula jak medal piye urung dadi bojomu kok medal ya ngono getakane memang anu sok dadi lha sampean wani apa ora saiki rapi ngono ne wis kono matur bapakmu kon rene ngelamar wis tak celukne Pak Naib wani kan ngono atau sampean nyambut gawe wis ta ora usah petak-petuk ora apa-apa penting cara gampane sampean temen tenanan Gusti Allah. Jadi jodoh itu kan yo sampean semua meker wong wis manyu arep nikah ora sida yo eneng itu loh. Ngono dadi ya mudah-mudahan Allah memberikan bimbingan kepada kita sekalian. Jagalah diri kalian, jogonen jokomu, jogonen perawanmu tenanan ya. Nah, sehingga hanya suami yang direstui oleh kedua orang tua yang benar-benar mendapat ridho Allah ini yang nantinya akan mendampingi kita sekalian. Allahumma amin. Mari kita tutup dengan doa kafaratul. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Al asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi.
wa tawassaw bis sabri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.